Aaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaa Ahahahahahaha Ahahahahahah Hai Aldo sei scemo Ruccio C'è il cantine di quanto si scema E valla Ruccio E valla Ruccio E valla Ruccio E valla Ruccio A tele ci metto sempre va Non NO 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 noooo non basta che minimano quaggiłe che stime dimmi che quaggi lo scherzlichime lo cambio Cambio! Touchdown! C'è una roba? Che minchia qua? Sì, sì, che ti ti mangio? Arriva pure Serena L'amici di Zufrogio e Zuluccio Mi presento Zuluccio Scusa un altro Considerare l'amici di Zuluccio